Hai. Hari ini loron ohin, loron feto internasionál. Ha'u hakarak hato'o de'it ha'u-nia parabéns ba feto Timor-Leste tomak, feto iha mundu tomak. Fiar katak iha loron internasionál ba feto ida-ne'e, bele hodi, bele sai hanesan oportunidade boot ida ba feto hotu. I no mós ita-nia mane maluk sira bele fó tempu ba feto sira, bele sai parseiru ba, sai parseiru ida ne'ebé ke di'ak atu hodi mudansa ba feto timoroan tomak. Dala ida tan, parabéns ba feto Timor-Leste, parabéns liuliu ba feto Covalima. Thank you. Bye.